Frères et sœurs, que la paix du Seigneur soit avec vous. Aujourd'hui, mercredi de la deuxième semaine du temps ordinaire, nous méditons sur l'évangile de Saint Matthieu chapitre 6, les versets 1 à 6 et les versets 16 à 18. Dans l'évangile d'aujourd'hui, Jésus notre Seigneur nous dit: Gardez-vous de pratiquer votre justice au regard des hommes pour être vus d'eux. Autrement, vous n'avez pas de récompense auprès de votre Père qui est dans les cieux. Egbe le ŋdɔnyo kɔkɔea mea, míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo le gbɔgblɔm be, mikpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie ne miagawɔ nu nyui si miaƒe subɔsubɔ bia tso mia gbɔ la, si le amewo dome bene woakpɔ wò. Ne miewɔ nu siawo le dutoƒo la, fetu aɖeke meli na mi le mia Fofo si le dziƒo la gbɔ o. Le Seigneur veut que nous observions les commandements de Dieu en vue des récompenses célestes et non pour la récompense temporelle que promettait la loi. Oui, les récompenses temporelles de la loi se rapportent surtout à deux points: la gloire humaine et l'abondance des biens de la terre. Míaƒetɔ Yesu Kristo medzi be ɖe míawɔ ɖe eseawo dzi be míaxɔ fetu le anyigba dzi ko o. Edzi míawɔ ɖe eseawo dzi kple Mawu ƒe nuwo dzi asubɔ le vavã be míaxɔ yayra si so dziƒo. Míakpɔe be yayra la si Mawu se wɔwɔ dzi sɔ vana la, esɔna nyuie ava na mí le anyigba dzi. Nene ke nana míxɔna kɔkɔ le amewo ƒe ŋkume. Gake edzi be míanya be yayra gãtɔa si wòsɔ vana ɖe enye gbɔgbɔmetɔ, esi sona dziƒo. Vivre sa foi, mes chers enfants en Christ, pour juste montrer qu'on est chrétien, sans que notre cœur change vraiment, est mille fois plus dangereuse pour les hommes que tous les vices de la chair, que tous les péchés de la terre. Voyez-vous, tandis que les tentations assaillent, détruisent ceux qui se donnent aux démons, c'est ainsi que la vaine gloire, en faisant les choses devant les hommes, détruit les bénédictions célestes que Dieu a pour vous. Míeɖo la nye be ɖe awɔ nuwo le gota, xɔse be nuwo le gota be ɖe kpɔ amewo ne kpɔ mí gake míaƒe dzi ŋutɔ metrɔ oa ɖe. Enu ma ewuna mí wu nu vɔ̃ si míewɔna le ŋutilã me. Míanye nyuie be ye Satana ɖuna amewo dzi la, kɔkɔ ɖe dzi awɔ nu be woakafu ye be mele wɔe sɔ le subɔ Mawu, mawɔ le gota. Enu ma ɖe ewu nu vɔ̃ si míewɔna le ŋutilã me. Ewu be ɖe míasɔ mía ɖokuiwo sɔ na Satana. Jésus insiste: prenez garde de faire vos bonnes œuvres devant les hommes. C'est pour nous dire que c'est notre cœur qui doit être l'objet de la grande vigilance. Car le serpent qu'on nous commande d'éviter ici est invisible. Il pénètre secrètement dans votre âme pour vous séduire. Car souvent, quand on veut faire des choses de la foi, il est très difficile de se contrôler. Le serpent profite et on le fait pour montrer aux gens qu'on aime Dieu. Non, faites-le dans le cœur humble. Faites-le en secret. Faites-le et que votre idée soit tout juste pour la gloire de Dieu. Enu siwo Yesu Kristo le gbe na mí egbea ɖe, enu ma ɖe ewuna mí le gbɔgbɔ me. Egblẽ le mía ŋuti eya ta gblɔ be mikpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie elabena kɔkɔ ɖe dzi axɔ ŋkɔ le xexea me be mi le dɔ wɔm na Mawu aɖe. Ele si be edã ene eblena mí ye gena ɖe mía me. Fils et filles de Dieu, que chacun d'entre nous réfléchisse à ce que dit Jésus-Christ. Jésus, quand il dit prenez garde, il parle sérieusement. Il nous fait comprendre que ceci est si dangereux pour vous et moi. Jésus nous énumère les trois vertus d'une force toute divine qui ouvre la porte à la justice de Dieu si on le fait bien. Il parle en premier du lieu de l'aumône, du jeûne et puis de la prière. Quand vous les faites bien, pas pour votre louange, je vous assure, ce sont des vertus qui font venir dans votre vie et dans vos problèmes la justice de Dieu. À ces trois choses, il y a trois vices que Jésus lui-même a vécu. Il y a la sensualité, il y a l'avarice et il y a la vaine gloire. Xɔsetɔwo, ke Yesu be míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie be mígawɔ nu nyui si míaƒe subɔsubɔ bia o la, eyɔ enu ame etɔ̃. Enu ame etɔ̃ si woyɔa ɖe, enu gãwo nyi, enu triakɔwo nyi, enu mawo nana Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye, Mawu ƒe ŋku gena ɖe miaƒe kuxiwo me eye wòtuna ka, wònana be miexɔna yayra. Enu gbãtɔe ye be nukɔ nunana, enu velia nublabla, enu tɔ̃lia ɖe gbedodoɖa. Enu ma ye miwɔ nyuie ɖe. Mawu ʋuna eƒe agbo le dziƒo eye wòkpɔna be ɖe nu ka le dzɔ le wò agbe me o eye wòdzranɛ ɖo. Vɔ ye miewɔe le gota, fetu ɖekpe meli eme o. Racheté de Dieu, l'aumône qui aime à répandre ses biens pour la gloire de Dieu ou pour bénir ceux qui en ont besoin. Psaume 111, verset 8 est si puissant, mais l'avarice peut le détruire. Car souvent, quand nous avons, nous n'aimons pas donner. C'est ça l'avarice. L'avarice détruit l'aumône. Nous ne donnons pas à la mesure de notre foi et de notre générosité. Nous calculons, c'est déjà détruit. Mawu ƒe nya gblɔ be ɖe enunana si mi nana mi ɖenɛ tso míaƒe kesinɔnu mi sɔ nana ye mi wɔe nyuie la nɔvinyewo kekeli enu nyuie la do le me na mi. J'aimerais vous expliquer ceci qui est très important. Jésus dit, ne sonnez pas de trompette quand vous faites l'aumône. Ne sonnez pas de trompette quand vous faites de l'aumône. Ne sonnez pas de trompette quand vous priez. Ne vous mettez pas dehors dans la tristesse quand vous jeûnez. La trompette dont parle Jésus, c'est toute parole dite, toute œuvre faite avec un extérieur visible pour que tout le monde sache que je suis en train de le faire. Vous n'aurez pas de récompense divine. Egbea Yesu Kristo le gbɔgblɔm be ɖe ye mi le nu nyuie wɔm aɖe. Mi meganɔ ʋu ƒom, ekpẽ kum le edzi o. Egɔme anyi be nukɔ mi megba na gotatɔwo woanya o. Ye mi wɔ nenema ɖe fetu mele eme o. Medzi maɖe nyati sia gɔme na mi nyuie. Vous devez comprendre, mes chers enfants en Christ, Dieu bénit doublement. Et le diable trompe sous forme de vous bénir en vous donnant la contrefaçon de la première bénédiction de Dieu qu'il donne sur la terre. Dieu dépasse le diable par la deuxième récompense qui est divine, qui est céleste, que le diable ne peut pas faire de contrefaçon. Mawu ɖe enana yayra eve. Ye wòyra wò tsutsu gbã, egba yra na wò zi velia. Wò ya ye le na nu Mawu la yra wò zi eve. Vɔ Mawu be yayrawoa ɖe ewɔnɛ ɖo ɖe be Satana mate gblẽ me o. Elabena Satana eya eblena mi be le mía yram ye wowɔna Mawu be yayra gbãtɔa be counterfeit elabena Mawu be yayra gbãtɔa enanɛ le anyigba dzi. Evelia ɖe enyi gbɔgbɔme be yayra si wònana mi ke Satana mate ŋu be counterfeit o. Jésus nous dit quand on veut prier, Entrons dans nos chambres. On peut entendre nos chambres par nos cœurs, comme le dit le psaume 4. Le psaume dit: ce que vous dites dans vos cœurs, repassez-le avec amertume dans le lieu de votre repos et dans le secret de votre Dieu, vous serez bénis. Bas vos chambres, Jésus nous demande l'humilité. Sachez, mes chers amis, que l'aumône, le jeûne, la prière dévorent les malédictions. Mais quand vous n'avez pas un cœur pur, un cœur humble, et que vous n'êtes pas rempli de joie, quand vous les faites, vous n'obtiendrez rien. C'est pourquoi Jésus insiste sur entrer dans vos chambres. Et quand vous jeûnez, parfumez votre tête. Ce parfum dont il parle, ce n'est pas le parfum naturel, c'est la joie. Car la joie est l'une des ailes de l'ange qui porte vos prières au ciel. Avec la tristesse, la prière ne monte pas. Madzi maɖe nyati sia gɔme na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Egblɔ be ɖe mídza do gbe ɖa ɖe míaɖo xɔme. Xɔme ke wole gblɔgblɔ ma ɖe menye wò xɔme, wò xɔme si le va mlɔna anyi lo. Ele gblɔ be wò dzime. Psalmo enelia gblɔ be nukɔ le wò dzime la na wò nana kple wò kafukafu nedo gota ayi Mawu gbɔ. Awɔe le nyateƒetoto me. Medzem ne nànya egbe be nunana ƒe ablanu ado gbe ɖa la, egbana fiƒode. Gake ye womewɔe kple edzi si kɔ o la, womewɔe kple bɔbɔnyenye o kple dzidzɔ o la, womaxɔ naneke o. Mianye nyuie be esi wogblɔ be míele bla nu la, míakɔ enu si ʋẽna lilili, míakɔ perfume ɖo míaƒe tawo dzi la, mele gblɔ xexea ƒe perfume o, ele gblɔ dzidzɔ elabe dzidzɔ ye nye nu si ʋẽna lilili na Mawu ye wòxɔna ƒe gbedodoɖa. J'aimerais vous donner l'exemple de Saint Amba. Un jour, quand les gens, après la messe, venaient donner les dons à Saint Amba, un homme dont l'une des mains était paralysée attendit pendant une heure de temps pour le voir. Après, l'homme demanda si le saint pouvait écouter sa confession. Saint Amba demanda que tout le monde attende. Et il amena la personne à l'intérieur pour entendre sa confession. L'homme dit au saint: j'ai beaucoup de péchés et j'aimerais vous donner aussi ce cadeau, car je ne suis pas digne de donner à Dieu que vous représentez devant tout le monde. Car si je pèche en secret, je donne aussi à Dieu en secret. Et l'homme lui remit une enveloppe. Aussitôt que l'enveloppe fut remise, la main de cet homme qui était paralysé fut guérie. Medzi maɖe amba kɔkɔ ƒe nyati siawo gɔme na mi. Gbe ɖeka la, amewo si misa kpa vɔ la, wova be yeava na amba kɔkɔe nunana. Ŋutsu ɖea enɔ anyi da ɖe eƒe abɔ ɖeka mele wɔ dɔ nyuie o. Eye esi wònɔ anyi ʋuu la, eɖe kuku be, O amba kɔkɔe, meɖe kuku, medzi makpɔ maʋu nu vɔ̃ gɔme. Ye amba kɔkɔe kplɔe yi xɔ me. Eye esi ŋutsua dze ko la, egblɔ be, Mewɔ nu vɔ̃ geɖe, ye megbadzi magana wò nunana sia. Nyemate na nunana Mawu gã si le wò me o, elabena mewɔna nu vɔ̃ sugbɔ le bebeme. Ye neneke medzi mana nunana nye Mawu la si le wò me la, mana le bebeme. Esi woɖe eƒe nunana sɔ na amba kɔkɔe la, tete alɔ ma si megbalɔ dɔ wɔm o la xɔ dɔyɔyɔ. Fils et filles de Dieu, j'aimerais que vous compreniez que dans tout don, dans tout jeûne, dans toute prière, il y a une bénédiction. Ne le ratez pas. Medzi be nànya xɔsetɔ le nubabla ɖe sia ɖe me, nunana ɖe sia ɖe me, gbedodoɖa ɖe sia ɖe me, yayra le eme. Yayra ma ɖe megato ta na wò. C'est pourquoi, mes chers enfants, faites tout dans l'humilité. Que Jésus vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit.